Madainn mhath, a Mhaighstir MacKinnon. Làithean-Samhna. Mise, mise, mise! Iain? Chaidh mise gu an Tùr Eiffel. Chaidh mi gu Disneyland. Tormod? Chaidh mise gu tùr Stadium Barcelona. Chaidh mi gu Las Ramblas. Dòmhnall? Chaidh mi gu an ìomhaigh Saorsa. Chaidh mi gu Pàirc a' Mhìr. Còll? Blah, blah, blah. Suas! Duilich! Chaidh mi gu an Coliseum. Ruairidh? Chaidh mi gu an Canyon Mòr. Chaidh mi gu an taigh-òsta MGM. Maighstir MacKinnon, dè rinn thusa aig na saor-làithean-samhraidh?